Ahilou le na. Design thah khat na. Ta design thah pa. Tulai ta a. Alak nga lak khat. Chi hi len dih sat e. Ahivang a, hitia hi vet le lit vang a hi lupna feet 5 jong kipha thei na. Feet 5 kipha theina pa hi, hichi pen hi, hitin tu ta hi. Hichi a hung khai la hi chu chi na. Chi a lace type ma kisem hi chu. Hiti hung hi chu. Kan vetsah han tan na dei uva, nia pat chunglam dei na um uva le chun. Ina home delivery jong bol thei hi e. Hichu nangho veng kah a dei ho in veng kah a, adei khat le ni jong nan kihol uva hung thah o na tiu jong le ka hung thah jing thei hi. Kimi jingkah le chapang ho kipu dinga gari sunga thil tamtah um hoi lah doh atam. Ha? Lah ro thei chu. Hi nge. Chu la ro thei te. Ru, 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 chu mo. Gari sung dimset in thil um. Yo, chan. Hei, thil dimset hi. Hei, che ha. Ai, um ta. Ti nei lam te, ma va. Sa la le. Tam ne. Bel ni kihong lai na. Na vah dom han lang. Lupna i phai kah na. Sa. Carpet em la ro dang. Carpet chu kikoi dang ta lou dang na. Kap na la ta. Chi carpet hi ka hon nai lou hi. Visa. Chan kin theng na mo. A sung langa vet ta lou diu. Kida ta. Carpet na kida ta. Da thei pon te. En cham hi. Jing le thil tampi kipu ding hin na. Ha, ha. La koi u te na. Khat khat na in hon te. Carpet chu tam khom te a. Kihong nai lou hin. Na mo na dei le a color na dei pen pen hin sei ve. Chia kipha pa jong hi na. Tabang hi jing long chu a thakhat long. Sang ai va jat le kilong. Va jat na. Ale. Ale. Bel ni kihong na. Chi ja hi. Chi hi mi na kila ai ta chu. I that da ya. Ai, ai, that da. That da ta te. Min kila pen na. Mi vetsah da ta te jo khat le min dei va le. Dang la chi. A pin pin chu ga the min lai la pha dong chu te chu la. Na. Kivetsah camera kivetsah nga nga na khat bi a kipha chu pha chu. A ti chu neo va chu. nam ti lang na. Chena. Amang a tu, amang a. Na. Si he. Ban le photo yang ka ma cha. Hiti hin a lai a tu ina photo. Che. Ajo lei khat ta. Carpet kihong nai lou, chule. So jong adim ajang in um e. Color chom chom hin. Chi jong hi chom beh khat a kikhel thim khat in um e. Te ho bon in ha sang he o. Hep ding. Nga bon in hep te ka san te. Pi ki hem lou le boi ta bo. Ai nge. No, hichi a. Ai lem tro le na. Mo la na ina be sa no pa le. Design tha khat na. Ta design tha pa. Tulai ta a. A lak nga lak khat. Chang he masa ka status a ka cha sei nge. Chi hi len dih sat he. Ahivanga, hitia hi vet le lit vanga hi lupna feet 5 jong kipha thei na. Feet 5 kipha theina pa hi, hichi pen hi, hitin tu ta he. Hichi a hung hai la hi chu chi na. Chi a lace type ma kisem hi chu. Hiti hung hi chu. Design tha na. Hoi. Hoi sina. Sense of smart. Hoi. A sa jong sa je um bom e. Che ma. Kei khat na ka koi nom chu la lim status a chu. A ho na ka khat na chu. Photo na. Kan vetsah han tan, phone a sangin atah a ahoi jo in, khat kilah hon jong kadei be tin an in phone phone jeng uvin ni le thum a kilah jong aum in, adei na um uva ni le thum ka kilah ding ahi ti na um u jong le home delivery ka hung bol thei ahi e. Damsel a i kimu kit kah lai seuvin, nabonchauvin, sun tin chibai le jan tin, jan tin mangpha.